Sageli juhtuvad liiklusõnnetused ülekäiguradadel ja tiheda liiklusega ristmikel. Tallinnas juhtus mullu kõige rohkem õnnetusi Tammsaare tee Sõpruse puiestee ristmikul, kus fikseeriti kokku 103 liiklusõnnetust. Iga autojuhid ei vaata ka, ei jälgi üldse seda valgusfoori. Töötan Viru keskuses ja seal on kogu aeg reeglite rikkumised. Reguleeritud ülekäigu rajal on siis põhiliselt see, kus autojuhidi siis pane tähele, et magav voori tule maha või siis teine pool jalakäija ise ületab teed punase tulega. Ja teine pool on siis reguleerimatu ülekäigu rajak, kus siis autojuht ei märka seda, ei pane tähele. Eelmisel aastal juhtus Tallinnas 596 raskemat liiklusõnnetust, milles hukkus 4 ja sai viga 645 inimest. Joobes juhtide arv on endiselt lubamatult suur. Mullu tabati pealinnas 1438 joobes juhti, kellest 507 olid kriminaalses alkoholijoobes. Siin on ka väga oluline roll kaasliiklejatel, sõpradel, lähedastel, kes sellised asju märkavad, siis teevad kõik endast olenevad. Selline isik ei istuks rooli ja ei läheks sõitma. Üheks peamiseks õnnetuste põhjustajaks on jätkuvalt ka nutiseadmetes viibimine ja kiiruse ületamine. Massiliselt on kajastuma hakanud ka õnnetused kergliikuritega. Keskmiselt leidis möödunud aastal üle päeva aset mõni õnnetus kergliikuriga, mille tagajärjel ka keegi viga sai. Elektritõuke ratas on niivõrd uus liiklusvahend, et sellega lihtsalt ei osata sõita tehniliselt. Ja ka neid norme, mis tegelikult on kehtestatud 2021 1. jaanuarist, tegelikult paljud liiklejad ei tunne. Emale just kapotile sõdeti ka samamoodi elektritõuksiga ei vaadatud ja siis suure aga. Mis siis sai? No lendas kapotile ja siis võttis tõuksi ja pani edasi. Et me peaksime rohkem üksteisega arvestama, kui me liikleme. Nii autojuhid jalakäijatega ja jalgratturitega. Aga üldiselt võib hinnata sõnaga rahuldav. See ongi see, et alati saab paremini. Mõistlik suhtumine, liiklusreeglitest kinnipidamine, tähelepanelikkus ja teistega arvestamine on märksõnadeks, mis aitavad meie liikluspilti ohutumaks muuta.